IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakamo ni Dr. Rickson Balalio, mangidadaulo ti Provincial Health Office nga day ti makaanaya suplaya bakuna ti rabies si tapta panawana. Kunana, adda ni timuna na 2,000 a dosa iti anti-rabies vaccine no sa dinno adda pa itinabati may paay kay ti agduduma nga Animal Bite Center ditoy probinsya. Sa supply ti bakuna tayo kontra rabies. Ada na procure tayo. Yan, although amutin at amin it's not enough. So, ada na procure, hopefully, the emergency nga kasapulan kadeta, at damit kit maited tayo. So, the provincial government, under the leadership of our governor, si Araneta Marcos, nakapag-procure tayo iti enough nga supply tayo, itap tayo iti rabies vaccine. Mga manadali, Doktor. Han ko nga makasta, pero ada nagatang namin iling around 2,000 doses. So, ada pa lang napatpati nga maited para dito'y animal bite centers tayo na owned by the provincial government. And agri-request tayo by the Department of Health, the regional office, iti nayon na tapno adumet lang dito libre nga maidat tayo kadigitoy libre ko nakta amok they are all these animal bite centers ket mga anamit damit iti way tapno maisa pasap ipanangtet iti libre sa lang kuma the first dose ti libre, the second dose iso ti paguguduan to digit at taong nakagdaga. Yung tatadok mo sa record na inakaga. Umatadulat ti record tayo ti animal bites, pero manipot iti January, aging gana itata, malagsakan ang mga ibaga, nga awam net pelang kit di iti kaso tayo ti human rabies. And hopefully, awan for this year. Kasi the last year, ada mesa, nga human rabies tayo. Confirmed human rabies. Kabayatan na nagkidaway ti Provincial Health Office sa tinayo na supply ti bakuna manipod iti Department of Health. Iti sabali abangi rin batad ni Balalio nga umadadoy ti bilang ti animal bite iti probinsya kareto yatawan 2026. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.